E don happen, my people. No be small thing o, no be small gbas gbos o. Make una carry una joko, make una take sit down. I know say most of una, una know this man of God. Ile na Evangelist Ebuka Obi. No be small thing o, na im this man of God talk o, my people. Before we go torchlight this matter, ma first greet una. Una good morning, good afternoon, good evening, based on where you are watching me from. If you're my returning subscriber, may God bless you. And if na your first time wey you take dey across this channel, don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Thanks. Okay, my people. No be small thing o, make una carry una joko, make una sit down, come listen to this man of God. My people, wetin this man of God talk? He say if you're a man, no dey carry your tongue dey put for woman kundus. Say the thing, e no dey make man dey go forward. Say the mother dey village, they go dey lick woman, you know, kundus. Say e no good. Say the place, e dey hot Igbola. Where dey make Igbola dey hot, where dey make cassava dey hot, na im some men dey put mouth, dey licky licky, una understand? Say make dem no dey try am again, make dem no try am again. Say the thing, e dey set back. The thing no dey make man dey prosper. E no dey make man dey get money, dey richy richy. Say why some men dey licky licky for that place? He come let him member. He say members, he tell him members, make dem tell the labour say no dey put mouth for woman kundus. Dem come talk am o, make una no dey put mouth for woman kundus o. Say the place, e dey make person dey go backward. E no dey make person dey move front o. Say make dem stop dey put mouth for woman kundus. My people, as I watch this video, I say, what? I fall, I laugh. The one wey make me laugh for inside video be say, he talk say the place all ekpa muokun. Say the place dey make Igbola dey hot wella. Say make dem no dey try am again. My people, I say, what? Some ladies will not like this o. No be small thing o. He say make dem no dey licky licky. Even some men say that they go dey, you know, dey chop old women. They dey choptilize old women kundus. They dey chop old women kundus. They dey make love with old women kundus. Say all these things, say e no dey make some men move forward. Say that thing, say na setback. My people, I say what? Make una watch this video. Make no be say I too talk for inside this video. Make una watch. If you are putting your mouth in a woman private part, this fasting and prayer is not for you. Tie that boy aka. See, stop putting mouth in a woman private part. Amen and amen. Amen. How do you want to prosper? The same mouth where the Bible says that the power of life and death lies in your tongue. You carry the same mouth inside a woman private part. Ebe na-ekposa anwụrụ ọkụ. Watch most of those boys doing that. Small charm will catch them. Small charm like this. Even when somebody just call your name, it will affect you. From a place a woman is bleeding, seeing monthly period, you are putting your mouth in the name of prove that you love me, prove that you love me. And only the way to prove you love her is to put your mouth in her private part. Shame on you as a young man. You see, that is why many boys are not prospering. These are the reason why you're not making money. Not your uncle all the time. There are things you can be doing that can off your miraculous fan. Most of men today, their miraculous fan has been off. God started blessing you. He started putting your mouth in a woman private part. For what? From that moment, your tongue has been contaminated. Somebody will tell you, prove you love me. Baby, prove you love me. You are trending your destiny in altar of rubbish. Your mother is dying in the village. Your father don't have a good house. They are waiting for you to save them from poverty. You are putting your mouth in a woman private part. Something that can bring bad luck to you and your children. Putting mouth in a private part can bring bad luck. Look at Joseph, anointed to save the whole world from hunger. Potiphar's wife came. Joseph refused. "I can't do this. I saw 10 stars, moon and sun bowing down for me. I can never sleep with you, woman." Today, many boys are sleeping with married women, bringing curse upon your generation. The woman came again. Joseph refused. Joseph says, "I saw 10 stars, moon and sun bowing down for me. If I do this, I will not sell again." Joseph refused. That was why he became the king in Egypt. Many boys that have destiny today is in shambles because they keep going from one prostitute, having girlfriend. You are marking time instead of marching forward. Check your family. Nobody is doing well there. It could be you that will save that family, and you are putting your mouth in a woman private part. My people, shey una don watch the video? No be small thing o. Ew. Oh my God. Laugh wan finish me. Chai, God. Shey una don listen to this man of God? Wetin he talk, the strong message wey he send. He say make una, some of una, make una no dey put mouth for women kpekus. Make una no dey put that una tongue for inside o. Say the place, say e no too good for una side o. Say whether una don ask una self, men, whether una don ask wetin make una no dey prosper, wetin make una no dey move forward. Say una mama dey village, maybe na you go rescue the family because the family poor. Say some of una wey get girlfriend wey dey go okpominiki house, ashawo house, una go dey put mouth for kpekus. Say the thing no good o. Say the thing no good at all at all o. Make una no dey carry old mama again. Dey, you know, dey migrimo old mama. Dey give old mama gboko gboko gboko. Una understand wetin I wan talk. Una go dey give them bumper to bumper. Make una stop o. Say the thing no good o. If you dey put mouth for woman kpekus, make you stop. And this fasting is not for you o. Make una no dey try am again o. God. God. I don't know wetin I wan talk again. Abeg, social media no. I no wan laugh. I no wan laugh again, abeg. My people, na here I wan for leave una. Thank you guys for watching. I so much appreciate you all. Ciao, ciao, everyone. Bye, bye. Guys, share this video. Share this video.